Nadal jedziemy przez nasz kochany Śląsk, pełen brudu, betonu, kominów i wszystkiego, co przypomina ciężkie czasy Gierka. Chaty. To słowo, w których górnicy spędzają chwilę po śmierci. Nie, ale tak na serio to ja się czuję tutaj jak kurczę na jakimś roztoczu, czy... Tylko, że drogi są lepsze. No, tylko drogi są troszkę mniejsze. W jakimś podkarpackim. Nie, no, ale jeżeli kogoś by prawda tutaj postawić, powiedzmy gdzie jest, to miałby problem. Jedyne co różni ten region chyba z Mazurami czy z naszym Beskocem, to jest to, że jest troszkę większy ruch. A tak poza tym to